Kucing kamu suka mendengkur, itu bukan cuma tanda senang loh. Kucing mendengkur biasanya ketika mereka merasa nyaman atau bahagia. Tapi, kucing juga bisa mendengkur saat mereka merasa cemas atau sakit, karena suara itu bisa menenangkan diri mereka. Mendengkur pada frekuensi tertentu, bahkan dipercaya membantu penyembuhan tulang dan jaringan pada kucing. Beberapa ilmuwan percaya bahwa frekuensi mendengkur kucing bisa bermanfaat bagi kesehatan manusia. Tag teman pecinta kucing yang suka dengerin suara purring. Kalau kucing bisa mendengkur, manusia mungkin bisa bernyanyi saat lagi bahagia.